Talofa lenei foi aoauli Samoa o le faaopoopoga o Tala Lauleitio Polenisia. O le mama i tua o faamatalaga faaletulafono a le NPF ma ana paaga aitalafu tupe e pei o le Ekalesia le SYSTAC, lea ua saunoa le Taitaifono o le NPF le Susuga Papalii Moala, ua folafola mai nei e le Pulega o le SYSTAC lo latou avatu o le NPF i le Faamasinoga. O le faamatalaga lea ua mama mai i tua e pei ona saunoa Papalii i le itulau o le talamua. O le tusi aloaia a le NPF na avatu i le Ekalesia faatatau i le aitalafu ua faamaonia. O lena tusi e na o le NPF ma le SYSTAC e tatau ona iloa. O suesuega ua faia e pei ona saunoa Papalii, po o ai ua liki ai pepa i tua e soli tulafono ma taufaaleaga ma o vaega na o le a oo i ai suesuega a le Komiti Faafoe. O i ai masaloga, a le o le Ofisa o le NPF po o le Ofisa lava o le SYSTAC, peitai, saunoa Papalii o so o se tagata faigaluega a le NPF e saini le pepa e le mafai ai ona ia faailoa faamaumauga a le Faalapotopotoga, ae o le faiga lea o le vaili po o ai ua liki ai i tua pepa ia e taofia ai le polokiki leaga lea o lo o taavili ai nei i le NPF. Ae o le agavaa ai o le SYSTAC i le nonogatupe e $13 miliona e 100%. Ma e le o le taimi muamua foi lea ua aitalafu ai le Ekalesia i le NPF, e pei ona i ai le latou aitalafu $4 miliona, na vave uma lava ona totogi ma tele se tupe na maua ai a le NPF mai tupe tului. O le mataupu lava lea ua faamaonia foi e le Taitaifono, o lo o i ai le arrears po o peimeni e le i totogia a le Ekalesia, talu mafuaaga ua uma ona faailoa atu i le Pulega o le NPF, ma e le o i ai so latou popolega i ai, ona ua uma ona talosaga ane le Ekalesia toeitiiti uma le latou faamasinoga. E i ai le talitonuga o le NPF, o lo o loka ai i ina tupe a le Ekalesia, ma ua tau ane foi e le Taitai, a o le i uma le tausaga lenei, ae ua uma ona totogi le latou aitalafu. O le aitalafu lea a le SYSTAC e $35 miliona le tau o aseta o lo o faamau ai le loan. Ae o faamatalaga uma nei ua liki mai i tua, sa le tatau ai e pei ona saunoa Papalii, ua folafola ane ai e le Ekalesia e latou te suina foi ma le NPF. O le eseesega o le faasalaga e faia i tagata faigaluega a le Malo ma tagata faigaluega i pisinisi tumaoti, lea ua lataina uma le paeaiga muamua a le FAS, ae o lo o tumau lava e leai se suiga ua faia i ai. E taitai o faigamalo ua tuanai ae o le faigamalo o tulai mai nei. Ma fesiligia ai le mafuaaga, ae o nisi nei ma fesiligia ai le mafuaaga. Ae o nisi nei o nā faaletonu e manatu le Taitaifono o le FAS, Laaulialemalietoa Polataivao, le polokalame o le Fofola le Fala ma Tusitala, ua tatau ona sui se vaai i ai a le Malo. Peitai, e le o gatusa le mea lena ma le talitonuga o le Malo ma tagata faigaluega o le Malo. E i ai le mataupu ou te fia taua i le mataupu lenei i le tagata faigaluega a le Malo, PSC. E i ai vaega o le Matagaluega a tagata faigaluega o le Malo e tatau ona toe tilotilo lelei i ai, ona o le mea lenei o faafitauli e tutupu mai tagata faigaluega a le Malo, pe gaoi pe amio piopio, pe fai mea valea i taimi o latou tiute, e leai ma se mea e faia i ai. Uma faasala le $1,000 o, tulou lava, ae tauvalea uma ai le tele o i latou o lo o tauavea tiute a le Malo i totonu o Matagaluega taitasi. E manatua le isi case a o matou i ai i le Kapeneta, o le tagata sa i totonu o le Ofisa o Aoga, na nofo ma tamper mai le system a le Ofisa o Aoga i totonu o le Treasury. Avatu lipoti i luga o le Kapeneta, ou te le iloa po o fea o fai ai lena mataupu. A o mea ogaoga o faafetuunai ai tupe mai le Matagaluega o Aoga i totonu o le Treasury. O le isi aufai-konekarate sa i ai i o i totonu o le soifua maloloina, tagata faigaluega a le Malo ae toe fai a latou konekarate i totonu o Matagaluega a le Malo. Ona faafaigata ai lea i tagata private sector ma o atu e tender i galuega, ona aisea? O gang up i totonu o Matagaluega ae fai a latou konekarate. Sa maua mai le falemai. Fea o fai ai i le taimi lenei? Oka se tele foi lena suesuega. Leai ma se mea na faia. Na ona tuli lava o le teine sa i ai, uma. O le tatou faiga faavae fou e tatau ona fai, afai loa ua e solitulafono i mea a le Malo, uma ona fai le suesuega a le PSC, ave sao loa i lima o leoleo. Mea na sa tatau ona fai. Ma e faafia na matou finau i mea na i luga o le Kapeneta. E le faapea a gaoi le tagata i totonu o le private sector na ave lea e leoleo loka. Ae a gaoi tagata i mea a le Malo, ona e sao lava laia o oe ia, leaga o mea a le Malo o mea faitele. Sa i ai foi le taimi na ou Sui Fofoga Fetalai ai, e avatu le lipoti a le Pule ma Suetusi Sili, ae fesiligia le mataupu lena. O le a le mea ua le fai ai se fuafuaga a le tagata lea? Ae fai mai, leaga o lea ua uma ona toe totogi le tupe. Ae faafefea ona gaoi na fai? Faafefea ona gaoi ni fai? O le tasi lena mataupu ogaoga matou te manatu o lea lava e tupu mai le taimi lenei. A o tatou talanoa, o le tele ia o faafitauli o lo o tutupu i totonu o Matagaluega a le Malo i mea nei. Ae ua matou vaai ua sasao faaafu. Aisea? Leaga o la e sao lava tagata fai mea piopio ma sao tagata e le faamaoni le tauavega o latou tiute. Ia, ma fai lava le upu lena. Le upu lena lea ua sau nei i luma i le taimi lenei, tatou o sese ai pea faapea. Ae pei ona ou fai atu, o le a le vaai i le lumanai, e le manuia ma e le lelei mo le atunuu. Se vaega o le fofola le fala a le FAST ma Tusitala i le vaiaso talu ai. O lo o faaauau lava ona saini i le Ofisa o Leoleo i Apia le alii Fiti lea na malaga mai Amerika Samoa e faamoemoe e pue lana vaa mo Niu Sila i le masina talu ai o Mati. Peitai na maua ai siaki a masini po o le masani ai a le Ofisa o Tiute i le malae vaalele ma ia oeoe ai i moliaga o lona umia lea o fualaau faasa e i ai le aisa ma se mea faitino e faaaoga e faatino ai le solitulafono. O le alii o Rupeni Luvu e 53 tausaga o Fiti, lea na ioe i moliaga e lua i le itu a leoleo, tauala i lana loia o le umia lea o fualaau faasa, o le aisa e 0.59 kalama, ma le umia o le paipa e faaaoga i le solitulafono. O le aso 22 o le masina nei o Aperila lea ua tuu atu i ai e lau ai le faaiuga o lana mataupu le Faamasinoga. Nisi o tala ua tauaao aloaia ai le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa, Afioga Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le II Tusi Taualoa o le Amepasa o le Malo o Suiselani i Samoa Victor Verika i le vaiaso nei. I le faamatalaga faalauaitele o le sauniga na talia ai Victor Verika, sa aloaia ai foi e Le Ao o le Malo le faapaaga i le va o Malo e lua, Samoa ma Suiselani, i fesootaiga a ona tagata, ae o le fesoasoani i tupe o lo o maua ai toomaga o nisi o faalapotopotoga i le atunuu. Na amanaia foi e Le Ao o le Malo le sao o le Konesula o le Malo i Samoa, le Afioga Sylvia Salanoa, e ala i poloketi o lo o sootaga ai ma Samoa, ae o le sologa filemu o le faapaaga talu mai Aukuso muamua i le 1981. Ua valaaulia ai nei e le Vaega Faaupufai a le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi po o le FAST le atunuu lautele o alaala ma papaaao le motu tele i Savaii mo lana lesitala i le vaiaso nei. Le fai ai Salelologa i le aso a taeao i le ta o le 7. O le feiloaiga e amata lesitala mai le 7 i le taeao sosoo ai ma le feiloaiga faalauaitele i le afa o le 9. I le apita o Pisaga Hall o le faasoa ma le talatalaga faaleaiga, ae o se feiloaiga e faasoa ai aua le gasegase a Malo o lo o feagai ai nei mo se agai i luma. Nisi o tala ua i ai nei inisinia ua maua o latou tusipasi mo taavale alu i le uila. Ua aloaia ai i se sauniga lea na faia i le Iunivesite Aoao a Samoa i le Papa Galagala i le vaiaso nei. O le faamatalaga faalauaitele ua tau mai ai e tolu tasi ave taavale mai Matagaluega ma Pulega a le Malo ma faiaoga i le Iunivesite ae o Don Bosco ma le laumua o Punaoa ua maea aso e fa lea na faia ai le latou aoaoga faapitoa lea. Ia mafai ona latou aoao atu le tomai lenei o le faafoeina o taavale e alu i le uila po o electric vehicles. O le aoga na faafoe e le alii poto faapitoa ia Paul Corbett o le Repco New Zealand ma faatupe faapitoa e le poloketi o lo o faatupeina e le Iapani, CABET. O lo o uunaia le polokalame a le UNDP i le siosiomaga mamā ae o le faapaaga ma le Matagaluega o Galuega Tetele ma Felauaiga a Samoa. Tala na o nei aoauli mai lau Leitio Polenisia manuia taualumaga o lenei aso.